Baya song tini kok salainai world ni foremost bis genang januar rok ni barewa je borok ni thopsa bis no rok no butharai mano aboni bagai tini ni video ang no rok no haino bis genang januar rok ni kok no sawi khnari wano. Hello baya song ang naidi ano Kokborok factz channel nude mo jib tuite hawo kaini jaga wono tongoi mano je bini bisingo asuke bis tongo je ke bofano bono chana naika hinke no sanai borok thyi thango only common grade snake simi thya bono chawi because borok ni busago borok ni bis by fight khlaijak nai immune system tongo. Year 1989 to masa chua kefek borok bono chawi pai katei only 2 hours ni bisingo no a chanai borok thyi thangkha kettle fish mononorok world ni cute piece genang januar fano hinei chongoi mano jefuru kunu januar bono attack khlaina nayo afuru bo bini busak ni color no juda juda color ro change khlai siwo tei bini bokorong hai tentacle no kujuk sakao khlai sikari januar no warning riwo but tobo phano bono attack khlai ka hinke bo bini busago tongnai poison by bono butharei siwo comp star mo bis genang januar bo tuyono tongo bini only 1 gram bis by 520 sinjono butharei mano bini bis ni tabuksuk jora kunu antidote sramei maya ko scientist rok borok by always to banchiwi tongna nango bo bini 5 yakung by malna bagai tei hawa hakor khurna bagai samungo phnango bo samudroni chikon chikon jibrok no shikar khlaiei banchiwi tongo harvester and mo bis genang mushroom bo bullet and high no mo mushroom Arizona region o tongo bini waisa chukjakma baino warjaknai borok onek yokjaknai te sajaknai je kunu borok bini busago tui kutung khiklai rima hai borok ni only milligram poison chi tongo aboni bagai kunu borok munusuno butharna bagai 200 bar sukna nangnai but tabuk sojora borok ni warma bai kuno borok munisuni thymani news buskango phaiyakho baya songmonong kawal ni koekta biskenang prani video sajak hengkanorok like share khlai di tebam tu he content naina bagai naidi ano Kokborok factz channel no subscribe khlaiei bell icon sebui ready.